Sri Gurubhyo Namaha. The person born with Ashwini, Ashwari, Magha, Magham, and Mula, Moolam, has to chant this mantra 7 times every day to beget all good fortune in their life. Om Ketum Krinvanna Ketave. Om Ketum Krinvanna Ketave. Om Ketum Krinvanna Ketave. Pesho Maria Peshase. Pesho Maria Peshase. Pesho Maria Peshase. Om Ketum Krinvanna Ketave. Pesho Maria Peshase. Om Ketum Krinvanna Ketave. Pesho Maria Peshase. Om Ketum Krinvanna Ketave. Pesho Maria Peshase. Samushadbirajayatha. Samushadbirajayata. Samushadbirajayata. Om Ketave Namaha. Om Ketave Namaha. Om Ketave Namaha. Brahma Devanam. Brahma Devanam. Brahma Devanam. Padavi Kavinam. Padavi Kavinam. Padavi Kavinam. Brahma Devanam. Padavi Kavinam. Brahma Devanam. Padavi Kavinam. Brahma Devanam. Padavi Kavinam. Mrishirvipranam. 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 Mahisho Mriganam. Mahisho Mriganam. Mahisho Mriganam. Mrishirvipranam. Mahisho Mriganam. Mrishirvipranam. Mahisho Mriganam. Mrishirvipranam. Mahisho Mriganam. Brahma Devanam. Padavi Kavina. Mrishirvipranam. Mahisho Mriganam. Brahma Devanam. Padavi Kavinam. Mrishirvipranam. Mahisho Mriganam. Brahma Devanam. Padavi Kavinam. Mrishirvipranam. Mahisho Mriganam. Shino Gridranagum. Shieno Gridranagum. Shieno Gridranagum. Svaditirvananagum. Svadithirvananagum. Svadithirvananagum. Shino Gridranagam. Shieno Gridranagum. Svadithirvananagum. Soma Pavitra. Soma Pavitra. Soma Pavitra. Matye Tirevanna. Madhye Thirevanna. Madhye Thirevanna. Shino Gridranagam. Soma Pavitra. Matye Tirevanna. Shieno Gridranagam. Soma Pavitra. Matye Thirevanna. Shieno Gridranagam. Svadithirvananagam. Soma Pavitra. Matye Thirevanna. Om Brahmane Namaha. Om Brahmane Namaha. Om
ॐ ब्रह्मणे नमः सचित्रक्षेत्रम् सचित्रचित्रं सचित्रचित्रं चितयन्तमस्मि चितयन्तमस्मे चितयन्तमस्मे चित्रक्षत्रचित्रतमं वयोधाम् क्षित्रक्षत्रक्षित्रतमं वयोधान् क्षित्रक्षत्रक्षित्रतमं वयोधान् सचित्रक्षेत्रं चितयन्तमस्मि चित्रक्षत्रचित्रतमं वयोधाम् सचित्रचित्रं चितयन्तमस्मे चित्रक्षत्रक्षित्रतमं वयोधान् सचित्रचित्रं चितयन्तमस्मे क्षित्रक्षत्रक्षित्रतमं वयोधान् चन्द्रं रयिं पुरुवीरं चन्द्रं रयिं पुरुवीरं चन्द्रं रयिं पुरुवीरं बृहन्तं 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 चन्द्रचन्द्राभिर्गृह्णते युवस्व चन्द्रचन्द्राभिर्गृह्णते युवस्व चन्द्रचन्द्राभिर्गृह्णते युवस्व चन्द्रं रयिं पुरुवीरं बृहन्तं चन्द्रचन्द्राभिर्गृह्णते युवस्व चन्द्रं रयिं पुरुवीरं बृहन्तं चन्द्रचन्द्राभिर्गृह्णते युवस्व चन्द्रं रयिं पुरुवीरं बृहन्तं चन्द्रचन्द्राभिर्गृह्णते युवस्व ॐ चित्रगुप्ताय नमः ॐ चित्रगुप्ताय नमः ॐ चित्रगुप्ताय नमः ॐ अधिदेवता प्रत्यधिदेवता सहितेभ्य भगवते केतुभ्यो नमः ॐ अधिदेवता प्रत्यधिदेवता सहितेभ्य केतुभ्यो नमः ॐ अधिदेवता प्रत्यधिदेवता सहितेभ्य भगवते केतुभ्यो नमः ॐ केधुं कृण्वन्नकेतवे पेशो मर्या अपेशसे समुषड्भिरजायताः ब्रह्मादेवानां पदवी कवीनां ऋषिर्विप्राणामहिषो मृगाणां सेनो गद्राणागस्वदिर्वना नागः सोमः पवित्रमत्येदिरेभन्ये सचित्रचित्रं चिदयन्तमस्मै चित्रचत्रं चित्रतमं भयोधा चन्द्रं रविम्बुरुहीदं बृहन्तं चन्द्रचन्द्राभिर्गृह्णते जुषस्व ॐ अधिदेवता ब्रह्मा प्रत्यधिदेवता चित्रगुप्तसहित भगवद्भ्यः केतुभ्यो नमः आदित्यादिनवग्रहदेवताभ्यो नमो नमः।